Está el ronquido por etapas, que parece que estuviera poniendo un mensaje que empieza. Uno le dan ganas de sacar un papel. Raya, punto, raya, punto. Ese ronquido profundo, ese ronquido que no te deja dormir, que es desesperante. De ese ronquido que no deja dormir ni las imágenes de los portarretratos, ¿has visto? Que uno mira al Sagrado Corazón y está la Virgen con el niño Jesús así. Yo nunca había visto al niño Jesús con ojeras, nunca. Y vaya, dígale algo, mi amor, está roncando, ahí es usted.